Ujanani izinja zemkhonkotha ziqamaze sabana ukumhogela usembeli kanokufa ligawule emkhulu emncane yasihwela sihlahla setinginono seyithanda inselelo sigadla kuze lezi mamba seyibiba ugadlile kupolice minister Senzo Mchunu kwekwatatazela ibhuku Richard Mdluli indlela afika ngayo simnukele emakhaleni wahlala wasukuma wehla wenyuka ubheka icele okwasikukwazi sishiswa liqanda insele idla ikhanda umzimba usala usibhonqa kwale nkosi ayifani yabafokazana enkosi igijimisa amadoda amadala kumanje seyabhangazela yakwaliphesheya abazisi ziki uphovota amabhubesi nase-Eastern Cape bafisa ukwenana lo mphemo odlula bevalile ofana namanzi uGeneral uzovula iso lempuphuthi izibonela amanyundululu ushilo uMr Newham ehulukuqa amagama nohlonza isitshuzane sakithi kwamkhwanaza sikhethi siyatshuza ukuthi isiziba sinenkanyamba siyatshuza ukuthi ifuku linendlondlo siyatshuza ukuthi ulwandle lunoshaka siyatshuza i-lifeguard ifela bengabade idela kufa kuyimanje imakuze yamgavumela siyatshuza isitshuzane isangoma sibhula siyaqekebula siwulanda umhlolo siwuthintitha siwubeke ezigodleni siwunekele izwe lonke siyavuma General Makhosi isifumbathi sakithi siyanqaka siyafumbatha senqaka seyifumbatha imibuzo kaMalema ePhalamende okwendaba ushinqaka intaka uJuju Malema umvumile uJenene isishingishane siqubula izipiti ekwesabekayo iziziba kudala sayigagasa umshohla phansi sashingila isishingishane sadla amahlanga amadoda aquma kwase ngathi asiyakuvutha ondaba enkonzini ekamero iqola lengqofa lichoma eveni u7 uKhat Mahlabo uyachochombala u7 uSenzo Mchunu uyachochombala uhlaka lusemehlweni emadodeni lusemehlweni kuBrown Mogotsi lusemehlweni kuCalvin Rafati lusemehlweni kuShadrack Sibiya uma engazalanga isithole ozala iduna dadwethu kababa umqhwandeni uyaqhwanda uyabheketula hadi lithiyona kaView once uyavundulula imiyalezo kwaxhaphazela izise emadodeni Wahleka kancane uFani Masemola wathi yeke leyo ndaba mngani ibuhlungu. UMkhwanazi da General yena novalo amanzi namafutha isitimela notharodi mntakamkhulu ibhube selibhonge kwatatazela amabhulukwe kosomabhizinisi abaningi kwibinda kwibinda General. Izibongo kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi zibhalwe zahaya ingcweti ikwala soSuthu.